Oke, uda awak celo. Da biduak. Sangko awak bidadari ko da, datangnyo dari sarugo ka sadolahnyo. Ruponyo indak da. Dari siko ado pulo bidadari ciek ruponyo da. Ko ado siko, Yana namonyo. Pasan dari nyo Pak Limo Suwandi. Lanjut. Mamak biduak ketek. Bapusan pulo saketek dulu. Uda biduak ketek kabakenyo, Pak Alimo Suwandi. Kalau bidadari nan ka dibaco, iko memang Yana tu sabuik namo. Di ateh lataknyo. Ado bidadari tasuruak ciek lai, di balakang lataknyo. Bidadari gitu, Mas. Ha. Da biduak. Bapasan saketek kabake Yana. Yana, hati-hati dan waspadalah Yana. Baa dek bitu, bidadari nan datang dari dapua ka muko ka balakang malam kini, acok balak-baliak di muko mak uda kami. Biduak ketek. Nyampang ko tagijau Yana. Bapaling uda kami sakali. Eh, tu ma? Mako, nampak lalu baliak tu, ah. Ha. Ah, lalu baliak tu, ah. Ha. Bawa susunyo, bawa susunyo. Bawa susu. Bawa susunyo. Ya. Ya. Acak tu. Iko bidadari datang dari dapua sabanta ko, ha. Manunggiang lah tibo di situ, ha, tibo di muko. Capak-capak irang pagurau dibuek tarang dapua, pasan dari baliak baso baliak. Apa, Mak? Bidadari nan datang dari balakang ko, ado bedanyo jo Yana. Nan datang bidadari dari balakang ko nyo mambaok susu. Anak nak bawa susu. Ndak. Awak mau susu tadi tu. Ha. Da biduak. Nambek dulu dilupoan bidadari nan di ateh pentas ko da biduak. Baa sabab itu? No pandai pulo mambaok susu nan iko. Duo cerek. Sembarang. Hei, lah offset malam ini. Gas, Bang Daal. Kato bajawek kayu basambuik. Saketek pasan kabake adiak ambo bana, limo sabaleh tu sambilan ambo. Kalau cipak diri nan iko, bidadari di pentas malam kini, baa ka baanyo, indak ka namuah lupo ambo doh. Tapi ka balakang sasakali mungkin lupo, mungkin indak. Ah, ini ya? Lai, lai. Baa. Tapi dua. Tak tahu. Tapi tampek Haji Marapi. Da biduak. Ado bedanyo da biduak. Iyo sabana rancak. Bidadari di ateh pentas. Cuma tatambahnyo ciek da biduak. Panuah saku-sakunyo, panuah kacionyo. Tu bedanyo daripado bidadari datang dari balakang. Ancak dah. Dah ancak. Dah ancak. Rancak melai Bang Daal nan tasuruak. Itulah denai bakato. Bapasan kabake da biduak, nan co iko da biduak indak basuo. Amin. Kalau cipak dari bak limo saboleh tu, yo nah, yo rancak nan di balakang, datang bidadari datang di balakang. Tapi kalau cipak dari uda awak Da Biduak tu sabuik namo ka, tajua lah ka bilo sabuik. Ha. Tajua ka sabuiknyo lai. Itu nah pasan dari bak limo saboleh. Saketek pasan kabakehnyo limo sabaleh. Kalau Yana ka dibaco, sarupo jo pisang rajo. Baa sabaleh bitu, dek ka panuah pisang ko, ha, sampai namuah mangalah pulo kulik di isi buahnyo. Iyo, Lola leh. Eh, Da Biduak. Dak ancak deh. Oh. Banyak perantau Aceh tu. Iyo, iyo tu Da Biduak. Kalau pisang rajo tu ka dibaco, ah. Iyo bona mamanuah di bilo ribeknyo. Iyo namuah ratak kulik ribeknyo. Lanjut. Oh. Awan dah. Kalau cipak diri Da Biduak ko, Yana. Ah, iyo, isi bona nan paralu nan baguno dek bilang nan lomak. Ah, tapi sayang saketek, caro mambukak kuliknyo ko, ha. Kalau bitu awak bukak, ko ka bakui buliah bukak, ko kan caronyo, Pak. Itu nan managiah Da Biduak. Lanjut, lanjut. Jenongan bona. Bapasan jo saketek kabakehnyo bak limo sabaleh. Nan urang Da Suhu yo sampai di siko nyo, lah masuak lo talepon di adiak sabanta ko. Indak ka pulang laki den lah, nanti rumahnyo ah, ceknyo. Pulang ka laki. Yo, tarimo kasih banyak, Mak, lai basilau kami kamari. Semoga selamat sampai ka tujuan. Lanjut. Baal Jeroman. Lah tabayang, lah tabayang bona dek awak. Kalau tibo di balakang ko, lai tabaco je baru. Lah tibo di muko ko, ah, iyolah payah nak mambaco. Kok manyabuik nasi tu, lah aci. Ha, itu dia lainnya. Pasan Pak Ali Bos baliak. Oh. Sabananyo. Iko lah den saluangnyo. Ndak banyak sih. Bapasan jo saketek kabakehnyo limo sabaleh. Adiak bana dek ambo ko. Dek mandonga bunyi pantun Yana tadi, kan lah tadonga dek limo sabaleh. Kalau ka makan pisang rajo ko, dikubak bana sakali kubaknyo, tangga kulik kasudolahnyo. Ah, kan lah tabayang dek limo sabaleh tu, ah. Ha. Iyo, Lola, lai. Lai tabayang kanda, tabayang bana. Sainggo urang indak ado lai, lah basorak sajo kanda. Oi. Lah model itu jo kanda dia. Itu bana pasan dari Bang Al. Oh, Bang Al. Oh. Salamaik bagurau samalam suntuak, kapado mamak jo dunsanak nan hadir, dak basabuik namo, dak dibagi gola, manyampaikan salam kasadonyo. Dari Daus. Lanjut. Baitu juo, iko darinyo, oh, Papi bana malagri nak sato, bagurau malagri jo mandonga sajonyo. Babaliak kami dulu. Pado murid nan tadorong, pado kato trompet, bari maaf sakadonyo. Yo, terima kasih, Bang Adek, baitu pulo Bang Dudung. Lai basilau kami kamari, semoga selamat sampai ka tujuan. Lanjut. Eh, banyak-banyak youtuber. Papi, Banten. Papi, Banten. Bang Al jo rombongan. Naiak Ipat lagu nan iko, baliak saketek pasan kami kabake Ipat. Pat, tolong nan bujang di ujuang pantun, Pat, baa tolong itu. Taraso juo dek nan bujang angek tadi tu. Lanjut. Baitu juo darinyo Bang Anto Banah, malam kini bakawan papanjang sajo di lagu nan iko, sampaian bana ka gujanyo. Pasan Bang Anto. Pagura Singaraja. Pat, tompek duduak Ipat nan sabanta ko, Pat. Dikaca-kaca juo takaso baru, Pat, ah. Bang Al, Bang Adek, angek nyo sampai kini baru, Bang, ah, ceknyo. Lanjut. Tahu dah, ayah. Leh, ayah apo ilo, leh? Lah, ayah apo ilo, leh? Ayah apo ilo? Baitu pulo dari ayah basa, indak pacah talu ayah malam ini tampaknyo doh, baa sabab itu. Lah bapunyo ka sadolahnyo, babaliaklah ayah dulu. Pado muluik nan tadorong, pado kato tarompek, bari maaf sakadang-kadangnyo. Tarimo kasih banyak, ya. Dari basilau kami kamari, semoga selamat sampai tujuan. Panjang 10 tahun. Baitu juo darinyo Bang Anto Banah, rombongan Pagura Singgalang, naiak juo lai Pat Sanabu lai dulu di lagu nan iko, sampai bana gujainyo. Hop, nan bujang ka muko. Nan bujang lah ka muko, alah. Baitu juo darinyo nan bujang bana malam kini. Oh, Mamak, Mamak baliak, Mak. Ya, sarato jo Mamak biduak ketek nan guru kami sampai di siko, pado muluik nan tadorong, pado kato tarompek, bari maaf sakadang-kadangnyo. Lanjut. Tarimo kasih banyak, Mak. Semoga kartu nan dak ado di muko, kama lagu kito gerek deh, Mak. Bang Anto, kalau ibo kondak lagu. Pasti. Pasti. Mak, kondak lagu je, Mak. Yo. Jadi, kondak Bang Anto je, Mak. Ya. Ndak paham tu mintak lo. Nan paham tu kan mintak bujang marando, ah, tu mintak. Yo, lagi kandak dari Bang tu, rombongan program dari Singgalang Mamak baitu pulo. Ka baburu babi, dulu panaragaan. Nang sih. Yo, selamat datang jo, selamat datang jo, kawan-kawan, samo marapek di kito dalam, ah. Pagurau pakai kami. Sakodang lah bunyi, Bang. Iyo, baburu jando iko. Mano baburu jando? Bapasan saketek ka bakeh Yana. Yana, kalau baburu ko Yana, nan paralu iyo bakaja jo, sampai ndak sampai beko lai ka dibetong. Iko mesuh jadi. Itu nah, pasan awe. Papa. Mama, Oi. Papa ndak bisa jo kudo doh, Mama. Papa bisa jo patuihnyo, Mama. Yo jo patuih tungga. Pasan dari Bapak Sudi, Mama. Mati Mama beko, Pak. Mati Mama beko, Pak. Apa ka balari? Mama, jan ragu, jan bimbang, Mama. Motor papa tu ka dibaco, Mama, eh. Oh, kalau di baso produknyo, bah, kander namonyo. Tapi kalau baso siko tu dibawa patuih. Itu jadinya, Mama, jan ragu doh, Mama. Papa di papa. Itu nan patuih. Iya, ini parah, takut malu. Oh, papa ka muko, sabanta, Mama. Nyawa kok anam patuih, cako tu taner gitu. Mama, donga di Mama elok-elok. Bakecek urang, Mama, kancang bona lah lari kudo urang itu, Ma. Cuman sayang saketek, tibo di papa, ma nan kancang pado patuih papa. Bahasa dari papa ka bagi mama. Geng, geng, gitu kancang. Lah banyak ka buktinyo dek, oh, patuih papa tu, oh, Mama. Nan karambia putuih dinyo, nan kabau tagolek dinyo. Dari papa sendiri. Yana, papa sadang asik kini tu, Yana. Tapi ndak papa sajo doh, Yana. Imbau pulo papa sayang ni tambah saketek lai. Papa sadang asik, Yana. Apa kan, Pak, Ibu, sebagai pamit, ya, Bapak? Panggil gitu, ya. Rokok bagincu. Apa? Ndak. Yana, kalau jipak diri papa, Yana, kok masalah basalam, Yana, ndak marusuah dek papa ko doh, kander kancang larinyo ko, Yana. Cuman kalau masalah basalam, kurang tujuh.